Sjöfalt fleiri kórónuverusmit eru rakin til líkamsræktarstöðva heldur en sundlauga. Lögmaður World Class segir að skaðabóta kröfur á hendur ríkinu vegna sóttvarnaaðgerða hljóti að verða settar fram. Jólahlaðborð og tónleikar með áheyrendum í desember virðast úr sögun eftir að nýjar sóttvarnareglur voru kynntar. Margir veitingamenn höfðu gert sér vonir svæðisbundnar aðgerðir og enn frekari rýmkun á reglum. Gjörgæslurými á sjúkrahúsum í Stokkhólmi á þrotum. Ástandið graf alvarlegt og þörf á hjálp segir yfirmaður heilbrigðismála. Bóksala fyrir jól hefur aukist 30% miðað við sama tíma í fyrra, þetta segir formaður Félags íslenskra bókaútgefenda. Byrjað að prenta harðspjaldabækur hér á landið að nýju eftir 3 ára hlé. Björgunarstörf við Íslandsstrendur og í Miðjarðarhafi eru Halldóri Nellettskip herra efstar í huga að loknu nærri hálfra aldar starfi. Tekið var á móti honum með viðhöfn þegar hann sigldi Þór til hafnar í síðasta sinn. Komið þið sæl. Lögmaður líkamsræktarstöðva World Class segir sóttvarnasjónarmið ekki hafa ráðið ákvörðunum aðgerði sem taka gildi á miðnætti þar sem liðsmönnum íþróttafélaga verður heimilt að lyfta lóðum en líkamsræktarstöðvar verða að vera lokaðar. Fyrirtæki hljóti að ígrunda skaðabóta málvegna sóttvarnaaðgerða. Kráareigendur, veitingahúsaeigendur og eigendur líkamsræktarstöðva eru afar óánægðir með þær tilslakanir sem gerða verða á miðnætti. Þá má opna sundlaugar að nýju, leikhús og fleira. Hins vegar þurfa krár og líkamsræktarstöðvar áfram að vera lokaðar. 15 mega vera inni á veitingastöðum. Langflestir í þessu samfélagi eru sáttir við það sem hefur verið gert og þann árangur sem hefur náðst. Það sem að nú vekur spurningar er svo mismunun sem gerð á milli að því að manni finnst sambærilegra starfsemi það hvaða kvaðir eru lagðar á. Samkvæmt tölum sem fréttastofu bárust frá sóttvarnar yfirvöldum síðdegis í dag eru 5 kórónuveru smit rakin beint til sundlauga en 36 til líkamsræktarstöðva. Inn í þessum tölum eru ekki þau rúmlega 80 smit sem rakin eru til hnefaleikastöðvar í Kópavogi. Talsmaður fyrirtækja í veitingarekstri segir líklegt að mál verði höfðað á hendur ríkinu vegna sóttvarnaraðgerða. Gestur segir slíkt hins vegar ekki í bígerð hvað varðar lokun World Class. Enda sé vonandi styttir eftir að faraldrinum heldur en sá tími sem það tekur að reka dómsmál. Það er hins vegar mjög skrítið að vinir minni í Val, meistaraflokkurinn þar, getur verið að lyfta lóðum upp á Hlíðarenda, sér sjálfum til styrktar og hollustu, meðan að það er öllum almenningi bannað að gera það við aðstæðir sem eru þó miklu betri í heilsuræktarstöðunum. Það er augljóst að það er ekki til jafnræði þarna á milli, það byggist ekki á sóttvarnasjónarmiðum. Sem þarna eru að taka ákvarðanir Gestur segir að ætli ráðherra að taka ákvarðanir sem byggist á öðrum sjónarmiðum verði að rökstyðja það. En það virðist blasa við að starfsemi sem er á vegum ríkisins og sveitarfélaganna eða hjá aðilum eins og til þess íþróttafélaganna sem njóta styrkja frá þessum aðila, þeir búa við miklu rýmri skilyrði heldur en einkafyrirtæki sem eru með til dæmis heilsuráttarstöðarnar. Margir þeirra sem að finnst nú á sér brotið, þeir hljóta íhuga það hvort að þeir geti gert kröfur bætur fyrir það tjón sem að hefur orðið vegna þessara ákvarðana. Og meira þessu tengt, því skipta skoðanir eru meðal veitinga og verslunarmanna á landsbyggðin eftir að nýja sóttvarnareglur voru kynntar. Margir höfðu gert sér vonir svæðisbundnar aðgerðir og að reglur yrðu rýmkaðar enn frekar. Við vorum að vonast til þess að geta verið hendi jólahlaðborð og verið með dátuð góðan og glaðan sal. Það gengur ekki upp með 15 manns og ekki virkst að fólk myndi vilja fara einu sinni. Þannig að 5 manns til eða frá skiptir, nánast engu en það eru örglega staðir að segja að gera. Breytingar á sóttvarnarreglum koma misjaflega niður á atvinnulífinu. Veitingahús mega frá með morgundeginum taka á móti 15 gestum í einu. Margir veitingamenn höfðu þó gert sér vonir frekari tilslakanir. Hér er ekkert smit og norðurleit eitthvað 2 smit, en nú segja þeir að það er ekki fjöldi smit sem ræður og ekki heldur hvernig staðan á sjúkrásum og þá spyrir maður sjálfan sig hvað er það sem ræður. Ég er steinhægtur að botna upp niður í þessu öllu saman, en ég er nú ekki sérfræðingur sem betur fer sannlega. Við verðum jafn tekjulausir í desember með 15 manns eins og 10. Ég held að það sjáu hver einasti maður að þetta er ekki neitt sem munar og við erum gerði tekjulausir
í desember að mestu. Það verður bara að segjast eins og er. Tónleikastaðurinn Græni hatturinn á Akureyri er jafnan líflegur á aðventunni. Þar hafði eigandinn gert sér vonir að geta opnað fyrir jól. Og desember er nú svona stærsti mánuður hjá mér, sko. Og undanfærin ár verið með 20 tónleika í desember og það er bara allt þurrkað út. Hefurðu vilja sjá einhverjar svæðisbundnar aðgerðir? Ég veit það ekki, það nú svona tvíeggja sverð, sko, þá myndu bara, held ég, ég veit það ekki hvort að það væri nokkuð betra. Hefurðu vilja sjá þessu skipt upp? Ég held ekki, því að við náttúrulega erum að fá gesti allstaðar að, bæði úr höfuðborginni og hingað og þangað. Þannig ég held bara að sama eiga gilda um landið. Nýju reglurnar virðast henta verslunareigendum betur því nú miðast fjöldatakmarkanir við stærð verslana. Þetta er náttúrulega bara mun bjarga væntanlega jólaverslunni hjá okkur. Því að eins og hérna hér í dressmannbúðunum okkar megum taka alltaf 100 manns. En að leifa 100 manns inn í verslun og svo aftur 15 á veitingasal, það er raunni skilja ekki alveg sko. En svona er lífið í dag. Já, svona er lífið í dag, sagði kaupmaðurinn. En það er ekki allir jafn ánægðir með þessa reglugerð sem tekur gildi á miðnætti. Veitingamenn eru sérstaklega ósáttir við þessar reglur. Er það ekki svo, Alexander? Jú, maður er svona pínusvektur eftir þetta og hérna sérstaklega maður var að bíða og vonast eftir því að það er með að minnstakosti leift 20 manns inn í sérkvært rými innan veitingastaðarins. En það var nálægt í. En náttúrulega desember mánuðurinn er stór mánuður fyrir veitingamenn og þetta er svona, maður klóra sér pínu í haustum, það skrítið að til dæmis eins og menningaviðburðir, leikhús, sviðslistir hafa heimild til þess að taka hérna 50 manns sitjandi gesti en og hérna að Þið eru bara með 15, þið fáið bara 15 manns í einu hér? 15 manns í einu hérna. Nú hafa einhverjir íhugað það að lögsækja þessar ákvarðanir, hafið þið skoðað eitthvað slíkt? Ekki sem komið er allavega, en við myndum allavega að sjá til kannski í framtíðinu hvað við ætlum að gera. Hefðu viljað sjá svæðisbundnar aðgerðir af því að það nú lítið smitt hér fyrir norðan? Já, auðvitað. Maður náttúrulega var bara að vonast eftir einhverju og hérna maður, eins og segja, þetta er frekar sárt hérna fyrir okkur og við þurfum bara búin að reyna að vera frumlega í hugmyndum með hvað við getum gert. Við erum búin að auka umsvif í takeaway fyrir gesti viðskiptavini. Við erum að bjóða upp á jóla svona smá rétti þar sem fólk getur fengir og ásamt að bjóða upp á gjafakörfur og þess þáttar og maður bara reyna að vera frumlega í hugmyndum. Takk kærlega fyrir þetta. Alexander, tilmæli almannavarna yfirvalda um hina svokölluðu jólakúlu hafa vafist fyrir mörgum. Hólmfríður Dagný Fríðjónsdóttir, fréttamaður, kannaði í dag, já, hvað má og hvað má ekki nú þessi jól? Almannavarnir hafa talað að hver og einn eigi að velja sér jólavini og fjölskyldu eða jólakúlu til að verja hátíðinu með. Samkomutakmarkanir miðast við 10 og því mega aðeins vera samtals 10 í hverri jólakúlu. Hvað fólk að gera sem á mörg börn og mörg tengdabörn, hvaða reglur viljiði að gildi yfir þau? Já, þarna kemur að velja. Það er hérna augljóslega ef að fjöldin er yfir 10 þá er einhver sem þarf að taka að sér að sitja heima og fylgist bara með á í fjarfundi eða eitthvað álíka og svo bara hafa ennþá skemmtilegri hitting þegar það er hægt. Tökum dæmi jólakúlu. Eggert og Jóhanna eiga 3 börn. Eitt þeirra er undir 15 ára aldri og telst því ekki með í samkomureglum. 2 barnanna eru eldri en 15 ára. Þau eru því 4 á heimilinu sem eiga velja sér 6 til viðbótar til að umgangast jólin. Fólk sem hefur fengið COVID er ekki inn í fjöldatakmörkunum. Siggi frændi sem hefur lokið einangrun þarf því ekki að hafa áhyggjur af sinni eða annarra jólakúlu. Vilji fólk skipta 10 manna hóp, til dæmis á milli jóla og áramóta, er það hægt ef fólk fer mjög varlega og lætur nokkra daga líða á milli hittinga. Þar sem fólk kemur saman, á það að forðast hlaðborð eða samskotsboð, takmarka snertifleti og lofta mjög vel út. Þannig að þeir eru ekki meðrast gegn því að fólk haldi jólaboð? Jú, við erum eiginlega því. Við viljum helst að fólk svona geymi jólaboðin og aðra hittinga ef það getur það. Þá er mælt til þess að fólk sem er á faraldsfæti milli landshluta jólin fari mjög varlega dagana fyrir eða eftir til að lágmarka líkurnar á að smit berist milli landshluta. Að það fólk hugsi fyrir því og reyni svona að passa sig ekstra vel
áður en að fer eða og líka eftir að kemur. Þannig að reyna að ná svona 7 dögum þar sem að er svona eiginlega engin svona sem minnst hérna samskipti við aðra. Núverandi aðgerðir gilda fram yfir áramót. Þegar fólk er hittast svona mikið þá er óhjákvæmilegt að eitthvað fara stað. Við erum bara mjög hrædd það að við séum að sjá nýja bylgju fara stað í kjölfar jólanna og áramótanna og svo þurfum svo að vera eiga við hana í janúar á sama tíma og verum að undirbúa bólusetningar og móttöku bóluefnis. Já, það er greinilega að ýmsu að hyggja fyrir þessi jól. Við fórum aðeins á stúana í dag og könnuðum hvernig fólki litist á að halda jólin yfir höfuð við þessar aðstæður. Við höfum fækkað boðum. Nú heldum okkur bara við fjölskylduna. Það verður svona auka boð sem hafa oft verið við sleppum þeim. Er það erfitt? Það er ýmislegt annað erfiðara. Það er ekkert óyfirstíganlegt sko. Nei, raun og veru ekki. Við setjum jú aðeins smá skorður. Við gætum verið fleiri en það eru bara 10. Við fylgjum því. Er þetta flókið í framkvæmd? Nei, þetta er einfalt. Hvernig svona leggst þið að halda jól í 10 manna samkomu takmarkana? Það er bara að sleppa öllum jólaboðum. Vera bara heima. Sleppa laufabrauðsbakstri og öllum samverum. En hefur þú þurft að velja fólk frekar en annað til að hitta? Já. Ég hef ekki verið að hitta eins og þetta sískinni mín sko. Þannig að ég hef algjörlega þurft þess. Hvernig hefur það svona, hvernig finnst þér það? Ég mista mjög leiðilegt. Erfitt. Svona aðeins að fjölskyldan hefur aðeins þurft að bara ræða sko hvar og hvenar, þú veist, fólk mun koma saman. Það skiptir sig eitthvað aðeins niður. Mín jólakúl er akkur að 10 þannig að ég er mjög sáttur. Þannig að, nei, það gerir það ekki. En jólaboðinu svona? Já, þau kom bara á næstu jólum. Ég er ekkert stressa með það. Yfirmaður heilbrigðismála í Stokkhólmi segir borgarbúa þurfa að fara eftir sóttvarnareglum. Ástandið í borginni sé graf alvarlegt, gjörgæslurými séu á þrotum. Í fyrsta sinn frá því faraldurinn braust út eru 99% allra gjörgæslurýma í Stokkhólmi í notkun. Vi ser just nu en mycket allvarlig situation för hälso- och sjukvården och vi behöver hjälp. Vården är nu så hårt pressad att det inte finns några större marginaler i sjukvårdssystemet. Nu är nóg komið, säger Eriksson. Það geti ekki verið þess virði að hitta vinnufélagana í drykk eða fjölmenna í verslanir til þess að gera jólainnkaupin. Afleiðingarnar séu skelfilegar. 83 patienter idag med covid-19 som är så sjuka att de behöver intensivvård. Det motsvarar i princip samtliga intensivvårdsplatser som vi har normalt. Búið að fjölga gjörgæslurýmum í 160 en samt eru þau nú á þrotum og Eriksson segist hafa beðið aðstoð frá heilbrigðisstofnunum í öðrum landshlutum. Nærri 305.000 hafa greinst með covid-19 í Svíþjóð frá því faraldurinn hófst og meira en 7.000 hafa dáið úr sjúkdómnu. Norðmenn hafa hert reglur og aukið löggæslu við landamærin. Nú þurfa allir sem koma inn í landið að skrá sig fyrirfram á netinu, líka norskir ríkisborgarar. Við skráningu fær fólk sendan kóða sem þarf svo að sýna við landamærin. Yfirvöld segja þetta gert til þess að auðvelda smitrakningu. Óblíð náttúruöflin hafa látið finna fyrir sér víða heim í vikunni. Í Feneyjum á Ítalíu flæddi eftir úrhellisrigningu. Vatn flæddi yfir götur og torg í Feneyjum í gær. Úrhellið varð meira en spáð hafði verið og því voru ekki settir upp tálmar til að hamla flóðum. Vatnshæðin var tæplega 1,4 metrar. Miklar skemmdir urðu í Feneyjum í fyrra þegar vatnshæðin fór í 1,87 metra. Yfirleitt koma 25 milljónir ferðamanna til Feneyja ár hvert. Staðan allt önnur nú vegna heimsfaraldursins. Náttúruhamfarir hafa líka áhrif í Kaliforníu. Þar slóðir hefur skæðasta gróðureldatímabil í manna minnum teygt sig inn í jólamánuðin. Rauðar viðvaranir voru í gildi í norður og suðurhluta ríkisins í gær og slíkt óvenjulegt á þessum tíma ársins. Mikill eldur kviknaði fyrir utan borgina Oxnard í nótt og var heimilislaust fólk flutt á brott í varúðaskyni. Eldurinn nálgaðist byggingar en ekki hafa borist fregnir af skemmdum á þeim. Dýraverndunarsinnar fögnuðu í vikunni þegar þeir fundu þessa smávöxnu pokarottu á kenguru eyju við Suður Ástralíu. Miklir gróðureldar brunnuðar fyrir tæpu ári og drafst mikill fjöldi dýra. Óttast var að þau hefðu orðið örlög pokarottana.
Vísindamenn eru vongóður að finna dýra fleiri tegundum á lífi á eyjunni. Einnig fundust froskar í leiðangrinum sem farin var með það markmiði að kanna stöðuna eftir eldana miklu. Bóksala fer mun betra á stað fyrir jólin en í fyrra, segir formaður Félags íslenskra bókaútgefenda. Verið að endurprenta bækur fyrir jól hér á landi í fyrsta skipti í 3 ár. Bókin hefur áratuga skeið verið einhver vinsælasta jólagjöfin hér á landi. Á því virðist engin breyting ætla verða í ár. Mér það sem ég hef heyrt og það sem ég þori að nefna er það að svona staðan í dag sé svo að salan sé cirka svona 30% upp með í fyrra. Hvað getur skýrt þetta? Kannski það að fólk meira heima núna í þessu ástandi? Ég held að það sé margt sem skýri það, auðvitað mjög fjölbreytt og góð útgáfa til að byrja með. Ég held að það sé auðvitað skipti máli. Þetta mjög sterk hérna bókajól og mjög mikið af góðum bókum. Þetta auðvitað kjör aðstæður sem við höfum lifað undanfarið að lesa bækur. Og svo erum við núna náttúrulega farin inn á gjafamarkað og þar stendur bókin líka mjög vel upp úr bæði verðlega og auðvitað kemur fátt í staðinn fyrir að gefa góða bók í jólagjöf. Hvað að seljast best núna? Það Arnaldur og Yrsa eins og venlega eða eitthvað annað? Þetta nú mjög svipað. Já, auðvitað það eru áberandi náttúrulega þarna efst, en það eru líka mjög mikið af góðum barnabókum sem að seljast og þetta þessi sala dreifist hérna mjög, þetta hérna dreifist á mjög marga titla. Eftir að prentsmiðan Oddi hætti að prenta harðspjaldabækur fyrir 3 árum, hafa útgefendur prentað næstum allar sínar bækur erlendis. Fyrir skömmu keypti prentmet Oddi hins vegar forláta bókbandsvél sem þýðir að nú aftur hægt að fullprenta harðspjaldabækur hér á landi. Þetta þýðir að útgefendur geta nú endurprentað bækur sem seljast betur en búist var við. Við erum að prenta hérna bók eftir Birgittu Haugdal. Þessi bók að seljast upp þessa dagana, þannig að forlagið hafi samband við okkur og við erum að skila núna fyrstu eintökum 5 dögum frá því að pöntum komum til okkar. Hagurinn sá að við til dæmis fengum pantanir á síðasta föstudag og 2 bókum sem að við erum að afhenda eða fyrstu eintök eru að vera tilbúin í dag eða eftir 5 daga. Ef þessar bækur hefðu verið prentaðar erlendis þá hefði það tekið svona 3 til 6 vikur. Þannig að það náttúrulega mun skemmri vinnslutími, þannig það alltaf voru raunhæft að endurprenta bækur þá Íslandi í dag. Sem hefur ekki verið kannski búin að segja síðustu 3 árum. Það er auðvitað líka að geta skipt máli núna ef eftirspurnin er meiri sem hún er, kannski meira við það sem var áætlað, þá getur þetta skipt máli að geta gert endurprentanir hér heima. Halldór Nellett skipherra sigldi varðskipinu Þór í höfn í síðasta sinn í morgun. Þar með líkur nærri hálfrar aldar starfi hans hjá Landhelgisgæslunni. Hann segir velhæfni björgunarstörf standa upp úr en líka 2 þorskastríð. Það var heilmikil viðhöfn þegar Þór nálgaðist Reykjavíkurhöfn, hafsögubáturinn Haki sigldi á undan og sprautaði vatn í 2 háa boga og gróð þyrla Landhelgisgæslunnar flaug yfir og fylgdi Þór síðasta spölinn í höfn. Áhöfnin á tí stóð heiðursvörð og púðurskotum var hleypt af fallbyssu og var ýmsum í miðborginni hvert við. Þannig var Halldór Nellett skipherra boðin velkomin í höfn eftir nærri hálfrar aldar starf. Forstjóri Landhelgisgæslunnar og fleiri yfirmenn tóku á móti Halldóri með þakklætisvotti fyrir skyldustörfin en Halldór segir sáttur við að vera komin í land. Mér líður bara mjög vel, þetta er bara, hvað að segja, tilökun bara fyrst og fremst. Svo kemur kannski sognuðið svona setna meir en núna augnablikin er bara tilökun. Þetta er töluverð athöfn hérna þegar þú varst að sigla inn. Já, þetta kom virkilega óvart, ég ekki hugmyndum við þá. Líkum við að sé hálf rærður bara yfir þessu móttökum. Halldór hóf störf hjá Landhelgisgæslunni 16 ára í september árið 1972 sem messagutti á Ægi og tók því þátt í björgunarstörfum strax í upphafi ferilsins þegar varðskip var sent til Vestmanneyja í eldgosinu 1973. Hann tók þátt í 2 þorskastríðum þegar Landhelginni var ferð í 50 mílur og svo 200 mílur þegar hann var 16 til 20 ára. Halldór segir að það sem upp úr standi eftir þess að nærri hálfu öld séu vel heppnu björgunarstörf bæði við Íslandsstrendur og í Miðjarðarhafi. Það sé ekki erfitt að sleppa tökunum á Þór, stærsta og fullkomnasta skipi sem Landhelgisgæslan hefur átt. Til mig verið búin að skila mínu og skila góða dagsvergi held ég búin að standa mína plikt og það er ungir og efnilegir menn sem að taka núna við og eins og ég þá læri ég að gömlu mönnunum og ég ætla að vona að ég hafa kennt eitthvað ungum mönnunum eitthvað líka og þetta er alveg afbragðsfólk hérna og ég hef engar áhyggjur að öðrun að skipi sig góðum höndum, það er alveg á hreinu. Heldur þú verðir í einhverju vandræðum með að ná vagginn úr gönguleiðinu nú þú kominn í land? Já, sjóruðinni, nei, ég hugsa að hún hverfi nú mjög fljótlega, nokkuð viss það, en þetta er svo stórt og öflugt skip, þetta hreyfist ekki. Og í Kastljósi verður rætt við Guðmund Inga Guðbrandsson umhverfisráðherra frumvarp hans hálendis þjóðgarð. Það sætir mikilli gagnrýni fyrir að þrengja af orkuvinnslu til framtíðar, auk þess sem ferðaþjónustufyrirtæki óttast gjaldtöku og takmarkanir á aðgengi. En að veðri.
Það verður í mildari kantinum næstu daga þar sem hlýr austan blástur verður í aðhlutverki. Hlýjendum mun fylgja töluvert votviðri austanlands en úrkoman verður í mun minnamæli í öðrum landshlutum. Það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum og það Einar Örn Jónsson sem sér íþróttir kvöldsins. HSI, KSI og KKI hafa öll sótt undanþágur til æfinga fyrir félög sín í næsta efstu deildum karla og kvenna. Æfingar í efstu deildum voru leyfðar í nýjustu reglugerð heilbrigðisráðherra en ekki í öðrum deildum. Arnór Smárason genginn í raðir Íslandsmeistara Vals í fótbolta karla. Arnór sem á 26 alandsleiki að baki hefur aldrei leikið í efstu deild hér á landi. Og Arnar Þór Viðarsson, þjálfari 21 ársliðs karla sem tekur þátt í lokamóti EM í vor, segist stoltastur af þeim þroska sem leikmenn hans tóku út í undankeppninni. Við sáum þá verða svona að fullþroska leikmönnum eftir því sem leið á. Og þá skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Sjöfalt fleiri kórunuveru smitur rakin til líkamsræktarstöðva heldur en sundlauga. Lögmaður World Class segir upp skaðabótakröfur á hendur ríkinu vegna sóttvarna aðgerða hljóta að verða settar fram. Jólahlaðborð og tónleikar með áheyrendum í desember virðast úr sögun eftir að nýjar sóttvarnareglur voru kynntar. Margir veitingamenn hafði gert sér vonir svæðisbundnar aðgerðir og enn frekari rýmkun á reglum. Gjörgæslurými á sjúkrahúsum í Stokkhólmi eru á þrotum. Ástandið graf alvarlegt og þörf á hjálp segir yfirmaður heilbrigðismála. Bóksala fyrir jól hefur aukist 30% miðað við sama tíma í fyrra. Þetta segir formaður Félags íslenskra bókaútgefenda. Byrjað að prenta harðspjaldabækur hér á landið að nýju eftir 3 ára hlé. Björgunarstörf við Íslandsstrendur og í Miðrahafi eru Halldóri Nellett skipherra efstær í huga að loknum nærri hálfrar aldar starfi. Tekið var á móti honum með viðhöfn þegar hann sigldi Þór til hafnar í síðasta sinn. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum á veðri og svo að sjálfsögðu á Kastljósi. Það eru næst fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Gott kvöld og velkomin í kiljuna. Bækur, viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í bókmenntaþættinum kiljunni þar sem Egill Helgason fær til sín bókelska gesti. Loftslagsfersögnin eru þættir hamfarahlýnun og hlutverk okkar í baráttunni við loftslagsbreytingar. Nútímafjölskyldan sænsk þáttaröð flækjurnar sem geta átt sér stað í samsettum fjölskyldum. Uppgangur rafíþrótta. Árið 1998 breytti einn tölvuleikur heiminum til frambúðar. StarCraft lagði